Ini yang kau minta. Ingin buat video, tapi masih malu-malu menggunakan suara asli. Tenang saja. Kali ini saya akan beri tutorial sedikit. Kat. Tenang saja. Kali ini tenang saja saudara. Saya akan beri sedikit tutorial cara membuat video menggunakan suara alam gaib. Wahahaha. Sombong amat. Untuk mempersingkat durasi video saya, kita langsung pada inti permasalahannya. Mati. Sabar, mati lampu. Pertama, buka aplikasi Cap. Kita cari Cap, buka. Kita tambahkan proyek baru. Pilih video yang mau diedit. Nah, ini videonya, kita tambahkan teks. Misalnya kita tulis dengan konten kreator pemula. Nah, terus kita checklist, kita cari tulisan yang teks ucapan, kita ubah ke bahasa Indonesia. Nah, ini kan banyak yang pro, yang berbayar, cari yang gratis, yang tidak ada tulisan pro-nya. Kita dengarkan. Konten kreator pemula. Lalu kita checklist. Sudah jadi, sudah itu. Baru kita dengar dulu. Konten kreator pemula. Kan jadi. Habis itu kalau mau dihapus teksnya, hanya suara saja bisa juga. Hapus saja teksnya. Jadi kita hanya menggunakan suara saja tanpa teks. Kita cek audionya. Kita dengarkan. Konten kreator pemula. Terus kita save, ekspor, simpan ke perangkat. Kita tunggu sampai selesai. Selesai, kita kembali ke menu dan buka file. Kita cari video yang baru saja kita edit dan kita dengarkan. Konten kreator pemula. Selamat mengedit.